Un incidente de tiro ya también el ya aumenta na número del incidente de criminalidad na ciudad de Zamboanga en denantes aga. Puera pa con este incidente de tiro na calle Veterans que víctima el un 22 año jovencito y el incidente na calle Tomás Claudio que víctima un preñada mujer. Este incidente ya ocurrió al parte na atrás de una escuela privado na San José Kawa-Kawa con el víctima ya puede conocer como si Lito Apolinario, un chofer de tricycle, y el su pasajero, si Elineta Cabreras, 48 el edad. Amo pala sila sa na compound na casa, dos persona on riding in tandem. Amo ya gali kuan na yan kuan ko nila ya tera. El uno ya tera con el pasajero, con el mujer, el uno también soplatero con el driver. Headshot kay el driver dato na mismo na tricycle. Pero ya manda kita na responding personnel ya manda liba alyan na hospital, el mujer ya liba na Zaik Medical Center, el uno, el hombre na Brent Hospital. Pero amo gali kala pronounce DOA. El mga biktima legalmente en camino para na daan para man compre para del di ila tienda cuando sucede el incidente. Asigun con Arañas, hindi ta perde kanila el suspecho que posible conectado el incidente alina Tomás Claudio, donde un mujer al víctima también. Pero este el taprikura pa sila sabi depende na resulta del ballistics examinations na mga balak kaya recovery sila na crime scene. In fact, akil mga recovered ay, empty shell kasi il recover kita is caliber 45 ayer, pati slug. Inantes tamen is caliber 45, 5 empty shell, pati 3 slug. So, since talya magil na SOCO, we will request na SOCO. Sige, ta pwede man establish ba akil, pwede kita man na request result del test si para pwede kita mira baka un po silang titausa. So with that, ta pwede kita man establish na posible uno lang el suspect kasi si mira tu akil ayer headshot gid kay el ano no el biktima. Inantes tamen akil na tricycle driver paatras tamen headshot tamen, so one shot lang. So si tamira kita stay dol, hindi to abla na may get miedo el ano fearless le kay kaberto si kabisa kahit pati professional eh. Asigun pa Coneli, posible un professional hard killer el quien responsable na insidente por causa todo mga biktima tiene tupada de bala na cabeza. Ya hace también llamada si Arañas con el sumang opisyales para hace afretao el seguridad na di ila area of responsibility, quien encargao na centro del pueblo. Base na records del PNP, sa is insidente de tiro, el insigila sa man record este mes lang de Nobyembre. Albert Luna, Dateline Zamboanga.